Tikambeko zomwe akumana nazo alimi ogulitsa fodya ku Lilongwe ku Kanengo kumenekoko ayi zosayenda tiyeni tidzikambane ngati zalakwika tidzikamba kunena kuti sizenende bwino. Chabwino magayi ku Lilongwe kunalitu mwambo leloli otsegulira msika ogulitsa fodya. Komatu kwapezeka zonena kuti alimi kumeneko alira kunena kuti ayi sizinayendetu bwino pamenepa mtengo kwagula ndithu muja monyenyeka ayikapoto mbavu anthuwa bwanji kwenikweni ndifotokoze motere. Okay, kumeneko kumayenera kupite apita muthalika kumano anapanga delegate kapena kunena kuti kutuma nduna yoyang'anira zaulimi malinga ndi kunena kuti fodyayo ndekutinso ndi department ya ulimi anatumano anduna yoyang'anira zaulimi amayi lozambirizi kuti apite kumeneko tsopano akayimireno president kumwambo otsegulira ndekuti kugulitsa fodya ameneyo ku Kanengo auction floors. Kunapezeka zonena kuti kumene kuja alimi anapititsale ndithu fodya wawo kumeneko mabelo ochuluka zedi. Komano zomwe zinachitika itafika nthawi yonena kuti ayambe kumva mitengo imene akugulira zokhumudwitsa ndi zonena kuti fodya atu ayambira kugula ndiye kuti akuti kwati ndi pakilo penepo 1 kg akuigula ndiye kuti pa $2.50 kapena kunena kuti $2.50. Iyayi ndalama akayiona anthu kuti iyayi siyogwira pamenepo tukambatu zonena kuti $2.50. Iyayi ndalama yosiyogwira anthu analowetsa zochuluka kwambiri chifukwa tikamakamba izi tisamayiyang'anira ndalamayo ngati kunena kuti mwina mwake ikukasinthidwa ndiye kuti ku black market. Ndalama iyi ikukasinthidwa ku banki kujaso ndiye kuti aberekonso anthu amenewa. Let's be honest magayi mabanki mukamasinthaso ndalama zija ndiye kuti akukhapekhapenso nokuberani si black market. Iyayi ndeti yang'aneno lete ya ku banki magayi $2.50 ndiye kuti chiwete kwenena zonena kuti ku banki ruleti yake panopa ili pa 1,700 zakuti ngati mwene yakwera ndi ku 1,800 pa dola imodzi ripene $1 1,000 tingoyika chabwino 800 1,800 tikazayipanga ndi kuti times 2 ukaona zonena kuti uthamangira ndi 4,000 chakuti wamwamba umo chabwino tizayika 50 cent kacha ndi kuti tikhoza kumayika mwina 5,000 tingoyika 5,500 ndi kuti package ina iliyonse sizoona sikubalansa. Fodya uyuyu amakhala ndi kuti anthu amvera kuning'ina kwambiri magayi kumakhala ntchito osati masewera kuyamba kunazale osati kukangoyamba kusama akadzala ngati kwambudzala ngati adzala chimanga ayi nazale amsamalire kumene kucha abwere ndi kuti akamuyike kumunda kudza ntchito mafereleza ndi kumakhadzi mafereleza zamphamvu kuti zimafunikira lamalika dzima decompound kayanditsana zimafereleza zodula kwambiri ngati izo kuti mwina mwake fodya udzakazite bwino amsamalire akachoka pamene pajapa apeze kuti akampangika harvest kumukolola akayambe tsopano kumusoka kwamuyika iyayi muchiga fajani ayi sizoona. Iyayi sizoona you can come and then ntchito yonseyo unosopano kwapasa kwake ndi kukakhalano kuonena kuti ayi tayiwalaso kudinda adinde zimabelo adinde anyamule apitise kumeneko transport iyayi fertilizer analodula this year sitingakhale pasi ndikumayankhula ngati kuti fertilizer nawo chipa analodula this year anthu awo avutika zoonano basi pomakagula ndi kuti umakagulano tengo wake umenewo $2.50. Life is getting hard each and every day and these guys have put a lot anika mozambiri menemo ndekuti basi azikamenya malosi. No, this is not working. This is not good. Siziti bwino. Now tikamakamba zonse ni ndani amene afuna kugula fodya pa mtengo umenewu ameneyo ndi amene tikuyenera ife tizilimbana naye ndi ndani ameneyoyo ni ndani. Chabwino fodya iru pajara kumagulidwa ndi makampani ochokera kunja of course amati ya tobacco commission chanchana amapanga so facilitate kuti mwina mwake kagulisidwe ka fodya ayi ete komano ndi zonena kuti anduna oyang'anira zaulimiwa amayi zambirizi ayankhula kunena kuti ayi salekerera kuti boma lionelere kunena kuti makampani adzabwere ndi kuti agule fodya ujayo mochipa chifukwa chonena kuti fodya amene walimidwa ndi ochuluka kuposa amene amafunikira. Okay, malingana ndi malipoti akuti fodya amene amafunikira kumafunikira fodya wa makilogramu okwana 170 million kilogram. Makampani wanapanga demand kuti kufunitiza kugula fodya okwana 170 million kgs komano fodya amene walimidwa ndokwana 197 million kgs ndi kuti kudutsa ndithu ndi 27 million makg kudutsa ndi 27 million
Nda Fodya chokanga ndochoka kwambiri ndiye pajatu madziwa demand supply katundu ngati alipo wambiri ndiye kuti no mtengo mapezeko kutsika, katundu ngati alipo ochepa mtengo ndiye kuti mapezeko kukwera pajatu samu yake makhala choncho. Ndawo neno riyayi musakhale basi no makampani nkuyamba kupezerapo nomwayo neno riyayi Fodya ili mgula ndiye kuti mochepa kwambiri mpaka na mavula za Alimiwa. Ayi zimenezo ayi kumene koko ndikulakwitsa mupange zone kuti anthu amagule Fodya ayi pa mtengo onena kuti nawonso azoona kuti ntchito yomwe tinayika kumonda ija ndoti yamba kutani kupindula. Ndaye nsena makhangata akwapatsa ngati nomwe namake kadono kandioni kandichenjezo ka kungwauza ka directive we don't know komano this is what has happened. Zomwe zachitika ndi zimene zonse kumene koko. Now zinafika point yonena kuti no mabelo ena mabelo ochuluka kwambiri apezeka zonena kuti basitu ndithudi alembedwa kuti not for sale. Ngati akuna kuti not for sale zikutanthauza zonena kuti ndiye kuti no ofuna kugula aja ndi mulimi ogulitsa uja alepherana. Zomwe zikutanthauza zonena kuti no magaya aja ngati zili choncho gaya situziwa adayenera ayang'anenso za matransport kuntenga asazibwerera naye ku nyumbaso. Guys, we're going through a lot. Ma transport wa ayambeso kunyamula kubwerera naye kaya musunga komweko komano this is not good. Izi zinaenda bwino ayi. Makampani amene wawa ayi mauze akufunika apita apangidwe odadi kunena kuti anthu amene wawa agule Fodya ayi molongosoka. Sitingawapange choncho timakhala basi ndikumalira kuti no kumalayo kuno chimene madalira ifeyo ndi Fodya kuti no atibweresere forex. Chimene chimatitusira kumwena kutibweresera ku forex ndi Fodya. Anthu otipangira forex watiza apanga chonchi anthu onoti akuvutika kuti atipangire forex imene kuyendesa zina ndi zina imene timadalira ari kuti nokanga tapeza kwa forex otipangira forex wandeti zapanga chipongo chonchi. Tisamagwirisane ntchito ngati makasu magaya aliyense pa ntchito yake azionapo ndiye kuti phindu lake ndi aboma ngati simungawerengere magaya wawa that means you don't care about these people, you just look at them ndeti mmango ayang'ana ngati makasu. Apapa mukuyenera mulowererepo poti mwakamba zonena kuti you are interested kuonesa zoti alimiwo alandire mitengo yabwino ndiye pangani zoti alandire mitengo yabwino. Nthawi zina zake tisamapange ngati kunena kuti ifeyo ndi kuti mwina mwake ndeti sizutikhuza ife kuti mwina mwake sitinakalime ndife sitinamve kupweteka kundifeyo. Muzitenge inuyo muzike m'mabazi mwa anthu amenewo. Put yourself in their shoes. Anthu awa amavutika magaya kukalima khasu lijali tikamaona rumwina kogula akulu kayogula kaya ina tungothandizira panga fasiri kugulisa zinthu zimbeuzi kumakhala kulima kutuluka thuku losati masewera kuti wewe ukatulutse ndime ukoko ndi khasu dzuwa likumenya pansana apa iweyo kupezeka zonena kuti kuda munthu forex imene yoyo ibwere ndeno basi ino muzapondelera anthu ogwira ntchito choncho ndi zosatira zake niyo azilandira chana. No, we cannot sit down and then clap hands for that. Boma you have to intervene. Ngati simupanga intervene that means kunena kuti niyo zimene zikusangalasani koma you have to intervene. Anthu awa kuyenera alandiripo at least malipiro awo aziona kuna kuti moyo wanga ukusintha. Usati munthu kulima anthu alima kulima usati masoyo kuvutika ena kwakukongola zingongole kuti apange oda fertilizer nawo dula kwambiri ndizi tukamba zinthu these are real things zinthu zona kuti mutaona fertilizer kudula chani zonsezo kumapito kweni muzika nena zonena kuti anthu amene wawo andera azigulidwa Fodya wawo mochipa. No, that's not fair. Now I cannot sit down and then say kuti kapena mwina amake zizi zayenda pabwino akuboma intervene. Now for kuzozonora the blame goes to the company ndimene yani ikugula mochipa. Now simungailole kuna kuti company gule mochipa ndeni muzingo yang'anira. No, aboma mulowererepo pamene papo ngati tuzukanika asitikuziwa ndizija anthu ena wapanga sazeso Fodya wati tizintenga wapita kwamgulisa ku Mozambique vikati ziyambirisa lizikamgulisa kaya kuti fo kumene koko yawezo kuti ma prices mwina they are fair. This one no, I cannot sit down and clap hands for that. Not me. Mwina ina koma ineyo ayi. Make sure kunena kuti you help these people no matter where they come from. Kaya machokera ukasungu kaya machokera kudedzaka analima kuchokera kuti these guys have suffered and ino ndi mbewu imene ikubweretsa zinthu zofunikira mziko muno forex. No, we have to pay. We have to pay these people. At least we have to make sure they receive something. That's not fair. No. Justice for the farmers. Justice for them. These guys and my guy osalola kunena kuti Fodya wano mungulise mochipa. No. Anthu awo nisizona tagule ndi bwino. Sizona yayi. Help these people and make them at least they should enjoy the fruits of their labor. Agwira ntchito ndeno enjoy ndi tudi zipatso za ntchito yawo. Usati apezeke zonena ngoponderezedwa. Ayi sizoona zimenezo. So alimi musalole kuti mugulisa Fodya wano mochipa. Musalole ole mpang'ono pomwe.
katundu ndi wanu. Ngati inu magaya kulephera kumugula mdziko munomu, ngati anthu amene walephera, papangidwe ma channel onena kuti kaya Fodya amene akagulitsidwa kaya ku Mozambique kaya ndi kuti sinangazikuonera ngati zikuvuta. Ndekuti no anthu amene wawo akagulitse kumene kuli kotani, kuli kwabwinoko, aliyense amafuna ndithu atagulitsa pa msika wabwino. Kaya ndi choncho mukakanika ngati mulephere, that means that's the option. Anthu awo akuyenera ndi kuti no azionapo phindu pa zimene akuchita. Inu mmene zimafetereza zimadulira muja, ife zinafe sitinalime Fodya zimafetereza zinadula kwambiri. Zadula kwambiri and now things are going down. Yeah. Sizoti fetereza namugula mochipa ayi. Na akuyenera apezeponso ma profit nawo ka akuti.